13 garçons. Mais monsieur, je ne vais pas parler de moi. Il y a un secret de niveau, M. Michel, parlez-nous, qui ça incident. Je vais dire là, hier, nous avons décidé, nous avons dit que la bataille n'a pas seulement arrêté sur le plan médiatique, mais nous avons dit qu'il y a plein de que nous allons déposer tout. Non seulement pour Gary Koni, mais pour le conseil présidentiel là, devant le cabinet d'instruction. Suite, avec plein de que nous allons déposer, malheureusement, nous avons joué un greffier en chef là. Greffier en chef là, qui fait nous connaître que il n'y a pas qu'à recevoir plainte là, parce que il y a un problème interne, mais nous autres, malgré nous t'ai persisté pour te prendre plainte là, puisque nous t'ai dit qu'il y a un problème interne, il n'y a pas de recevoir plainte là. Nous t'ai dit que nous n'avons aucun problème. Lundi, si Dieu veut, nous avons tourné encore pour nous venir déposer plainte là. Et si on va recevoir plainte là, nous t'ai programmé pour nous prendre un juge de paix, pour te constater tout document nous, et puis pour nous te faire ce que de droit. Par la suite, nous te rendons du côté de Champ-Mars. Là, nous arrivons au niveau du côté de Champ-Mars. Moi-même, avec Fernand, fait une discussion sur policier qui bon monde, à policier qui pas bon monde, parce que il y a un traditionnel qui fait en bas, qu'on y a, depuis temps de faire 4-5 heures de l'après-midi, les gens prennent en bas, c'est assassiner monde. Qui ça que lié? Bagarre qui ça lié? Depuis, on va passer en bas, qui tous ces jeunes filles, ces jeunes garçons, depuis on mande au badjou, ou bail pièce, yo c'est Fontamarak là-dedans, yo c'est Matissan, yo c'est Kafou, yo c'est Gressier, yo c'est Graville, nèg yo tué. Nèg yo tué plusieurs jeunes garçons avec jeunes filles comme ça. Discussion c'est sous saldi. C'est le moment responsable logistique là, qui était déjà pas de blé déjà sorti de commissariat Port-au-Prince avec 13 autres nèg armés avec. Discussion vient à fait le moment moi té gon appel conférence qui te gen Boustadion et il a confirmé nous qui te gen Marco qui te gen Junior qui c'est un petit frère Guy Philippe comme téléphone moi un micro me fermé là moi nèg yo c'est des agresseurs yo besoin agresser moi ouvrir micro nèg yo t'attendait toute bagaille c'est le moment on a parlé là que et m'chap dit que c'est des gangs bah moi dit si vous gang dit la police a dit qui gang tout c'est là ça me recevoir M4 là bon M4 bon figure bip me tomber et là me tomber monsieur moi-même M. Michel Joseph de compte tempérament me lever pour me foncer sur monsieur me lever à monsieur bon le policier qui balaye monsieur pas nous mentir pile coup zam bokot tout ça séparé m'a parlé pour zam l'autre ami a filmé après ça au moins là monsieur a filmé nèg yo tellement tiré nèg yo tiré a dit c'est dans guerre nèg yo té abandi pour faire moun courir nèg yo tellement tiré là monsieur a filmé nèg yo met maintenant pour monsieur bat monsieur pendant téléphone nan même monsieur responsable logistique dans ça bat monsieur bon a bien fini mettre liya dans téléphone mec là ben là monsieur courir là téléphone nan pour nèg yo ba téléphone dans 5 autres cartouches encore pour que ça pour effacer mode de preuve parce que ça on connaît au vinn derrière assassiner tellement bien moun yo pas ka assassiner parce que nèg yo gete prend cob nèg yo gete prend cob pour assassiner M. Michel conseil là gete bay nèg yo cob pour assassiner M. Michel et même M. Michel Jean-Joseph pas abandonner bataille là et bataille ça au péril de ma vie ma frère et quel que soit Jean Lia pour me changer pays pour changer conditions pays pour nous prôner accord coopération gagnant M. Michel Joseph prêt à tout. Et c'est ça, côté le passé, est-ce que c'est dans business? Et c'est exactement, c'est bon côté mon paquet machine. C'est là que l'incident a passé. Pourquoi c'est l'altercation qui a été entre échange de mots avec le policier? Écoute, quelle que soit l'altercation que M. Michel t'a gagné avec un policier, M. Michel par exemple, nous tous d'accord. M. Michel c'est un avocat, son homme de loi, cap défendre le monde. Je ne crois pas que 13 nègres armés jusqu'aux dents pour M. Michel t'a osé. Et nous sommes haïtiens des hommes. M. Michel a osé. Pour ça, nous al manquer nègre. C'est le mot M. Michel dit nègre. Même Jean nous dit, Matissan, Kafou, Gravine, gang, on a la police a gang tout. Est-ce que ça t'avait dit c'est apporter fin déposer plainte là et puis. Bon, nous autres, nous pas qu'à courir si c'est pour plainte, mais seulement nous connaissons nègre monnayés. Ils ont été monnayés pour attaquer M. Michel Jean-Joseph. Ils ont été monnayés pour tenter d'assassiner M. Michel Jean-Joseph. Mais pas oublier que il y a aussi la justice divine. Non seulement
on va le porter plainte par le vent qui de loi, mais la justice divine a bien voulu faire le travail. Voilà le responsable police qui est là. Responsable logistique. Pas contre Non. Donc toujours Toujours, monsieur. C'est un nègre qui est très hostile. J'ai toujours dit, c'est gang m'a défendre qui s'en vient faire dans le commissariat. C'est moi ça qui toujours sorti dans la bouche, monsieur. Je dis, nègre Guy Philippe Sayo, pas ta capronner bon bagaille, parce que c'est gang, nègre Sayo à défendre. Et ça, même qui. Je connais bien, nègre connaît bien. Nègre connaît bien. Non, nègre connaît bien. Nègre qui faction. Mais pour toujours recevoir un pile coup, comment il a pris le résultat et étant donné que c'est le 10 je viens faire radiographie, c'est après radiographie je vais le connaître parce que seulement le médecin a dit que il y a une suspicion de fracture au niveau côte moyen. Mais c'est seulement la radiographie qui a révélé est-ce qu'effectivement il y a une fracture ou pas. Mais sauf que je me sens une forte douleur là, et là me parler, je ne peux pas respirer bien. Vous comprenez? Mais nous autres, nous connaissons que après le résultat médical, nous avons porté plainte par devant le parquet. Et si le parquet n'a pas fait suivi, nous avons déposé plainte par devant le cabinet d'instruction. Vous n'avez pas comme monsieur Jacques Mabou? Et vous crasez le rétroviseur machine, monsieur crasez, monsieur. Monsieur couru qui était machine. C'est moi qui obligé de prendre la machine et faire toute diligence pour monter la machine. Mais vous n'avez pas me changer. Monsieur, mais une telle action comme ça, même personnellement, comment on comprend l'action ça? Qui côté action ça va sortir? Écoute, nous autres, oubliez nous c'est des hommes de loi. Quel que soit côté action qui est sorti, les gens qui commettent action, ils peuvent répondre à une question de la justice. Moi-même, je ne vais pas faire tête, mais justice. Nous gagnons justice qui l'a, nous gagnons commissaire gouvernement qui l'a, nous gagnons juge instructeur qui l'a, nous gagnons juge de siège qui l'a. Donc c'est la justice qui a fait travail. Nous autres, nous avons seulement pour nous porter plainte pour ça qui vit. Est-ce qu'on a toujours descendu par M. Michel? Écoute, Haïti c'est pays nous. Pas de côté nous peut aller. Depuis c'est pour battre Haïti. Je te même dit nous, aller dans Zilti, mais Michel Joseph a toujours allé. Ok, merci.